Cardom kado kawe phanda pini video nam tum han wan pi matena pachini ke aprang IPSL se party long ke klem paduk nai bang phupate alang le semi inulo alang le men lake kongrong pi bu alang le IPSL si pen elections me batai hini thom thodu no lapan alang le kerem usme rem elo mane 2000 wet pan se rem chala alang le phan muni tum kachine bang velo sami kuson pene IPSL siang bong lama chiton te pena jok alang li bangke BJP dun jelo amas namangke BJP long si kam klem pirong lo apen alang li phan aprang IPSL si doba muhur ki kroyara tum an phan alang li bangke chehang thul lap lo amasi non bangke je gathar sami bang hu prong lo kongrong pidam joy pen bangke IPSL si bangke avid data sondo election kerem sami mane kerem par iprat la nasi non jaiga thar ba ko non kachema tha thu bangge puthot kongrong pi phan IPSL selong kachaban thoji pa se bori bom lasi nang tung lo bang so video un an share tha athe jaiga thar sme non ke chichini lo ame thange chokche nige chokche pena jokse dak IPSL se party leader tum an ke kat thailo pusi chethan lasi non bangge kongrong pi apa chining relo mane ako IPSL si chebang thujima chebang thema lake alang le ning hang lo seme je ka thar me mang welcome lo alang le phan puthot IPSL silong chebang thuji phan lapen kai son kam klang pen je phan lasi pini video no tum phan wan pi mane pachini ke le hello athe non nom theke nang tum sme thailong lo arni wa BJP lo di IPSL semu tum phan ka pajon dun lo la korong pi bange mane ka her rek le ave pin lo IPSL semu ni theke la se chipon thailo non 2027 ge MSC election lo MSC election ma ke kerem theke pare pratpo nasi non alang le phans me chini lo puthot IPSL silong ke bang thoji phan asi so video pen pachini lam theke lamner